Kei zong a thei kei ci hi tuan keng in ah, a yang, ei tongtat khiat ci ni maw. Gamvai tawh kisai in ah Kawlgam pen i theih tek mah uh in ah galkapte i ukna sungah, ut leng ut kei leng a ki-om lai kici thei hi maw. A thu dan in ah, kumpi, galkap kumpi le NUG ci in ah, huih lak kumpi ci mai ding hiam maw, tua tawh a ki-om khawm hi in ah, ahi zong in ah, gam sungah mi pian a ci ni hi ta leh, leitung gam tuamtuam tawh kizopna ah hi ta leh galkapte mah in ah, thu khempeuh len zo phot uh suak ve maw. In America gam a kipan Sen gam, Russia, India cihte pawl gam lian tampi tak tawh a galkap kumpi pen hong kizom thei suak photphot in ah, in hamsa ding cih zong thei pipi mah in amau zong, December kha ciangin ah 28 ni cia ia khat election a toh masa maw, a toh masa a suakta zaw deuh, galven zaw deuh na a ciapteh uh myone pawlkhat ah election bawl ding maw, myone 110 khawng ai dia. Tua bawl masa ding, tua khit cianga damdam a amau i control ne mi ci ni maw, amau i thengchok ne mi pen kekkek ding, tua zui a cia phiat zui kau kuai ci bang, toh nihna, toh thumna ci bang a bawl tohtoh sawm hi la kilawm uh maw. Tua hi naingan i party tam sim tham khat zong, matpongte na om khin ci mai ni maw, tua teng tawh amau Kawlte pau le a lo thei lo ma phit mania election bel a bawl sawm. In tua sungah, zan maw, tuni, zan ni khawng in bel pawlkhat a nolh kik uh party li khawng om in ah, tua sung tengah, party a thupi diak tak a nolh uh pen bang party hiam cih leh NDF a kici, National Democratic Force a kici, tua party pen party zong lian sim in ah nolh, mataw nolh kik, a nolhna hang a genna uh pen, zum pen amau i tatmat zah munah zum hong zo lo hi ci. Tua khit ciang party member pen gambup a kuang lui ding ai cia 50,000 member mu ding a cihna ah 50,000 cing lo hi ci, gen uh, tua teng tawh a nolh dan a kigen in. Ahi zongin ah hih NDF party a thunei ci ni maw, Daw Sandar Min kici, a tua nu bangin a genna ko a member pen 80,000 bangmah, 80,000 val, 90,000 kim bang ka puak uh. Tua ciangin ah party zum zong pen mun 117 ciang bangah a hong khin hi ve ngaw cih bang zah dongin ah gen in ah, hih pen ka hanciam veve ding uh hi ci-in ah, Daw Sandar Min ci ni maw, hih NDF party a duh okatha hi in ah, tua in ah gen ve in ah, bang ciang tung diam maw, tua khat om in hih NDF party i cih pen 2010, U Khin Maung Swe makai in ah hong phuat uh hi in ah, ahi zongin ah tua galkap kumpi in ukna a lak khit 2021 khit, 2023 khawng ciangin ah, matpongte hong hih kik uh in ah, tua tengah a makai pen hong kikhel in U Ta Sai cih khat hi in, duh okatha pen dena i gen Daw Sandar Min hi in ah, makai thak tawh hong kipan to in ah, hih Daw Sandar Min i cih pen NLD hun lai-a NLD i lotdaw a mat khat hi in ah, zong a teimawh lo khat ci ni maw. Tua hong makai to in ah, deihtang hih gawp ciangah zong lawhcin tuak mawh lo ding dinmun khat ah om le kilawm hi napi, galkap kumpi in a hang lian dena mun amau i ciangtan zah mun tengah zum hong zo lo cih leh party member 50,000 ding pen a hun lapin mu zo lo hi cih pau lapin ah nolh uh hi cih khat tua thaden om ven maw. Tua lo kei muhna, hamsa ding cih, galkapten zong thei khin un cin, ahi hang tuapi mah hong kipan uh ahih ciangin ah, ahi ciang khat kitelna pen hong bawl teitei khau in, tua sungah a kihel kha teng zong mataw panmun ahi zongin ah MP ngah thak pawlkhat hong om ven cin, tua tawh, koici bangin a suya, nyon pau a suya maw, koici bang khat in ah hong khoih ven cin, tua panin ah kumpi thak khat hong kahto ding. Tua khit ciangin ah tua kumpi thak le galkap, a Kawl galkapte mah kikum a, galgam teng maw, In amau hoih a sak zui in damdang in nilnil dingin kithawi leh kilawm sa ing maw. Tua hi inah i gen thei a, tua Bu Naga i gen khat hoih ka sak mawh lo. Aman pen hih kiteelna i cih pen mipite i suahtakna khat hi inah, mipite i khensatna hisak ding. Mataw, ei hih tawlan i tamate inah mipite i deihna amau ut bangbang pen i kham loh ding hi cih khat a gen e maw. In ko nemi a tua banga election bawl thei lo ding cih dana thau muk mah zanga mipi lauthawngsak ahih kei leh mekuang lui dingte lauthawngsak cih banga i khoh leh pen tua pen anasian nam khat mah maw. In thau muk zanga mipi a lauthawngsak mah suak ahih cianah tua bang hi lo a, hih tawlan i thautawi ten zong i om omna mipite i sandah bang maw, mipite i suahtakna pen i thupit ngaihsut kul hi cinah Bu Nagan genin, me a khia nuam teng zong suakta taka khia lel ding, a khia nuam lo teng lah a khia lo hi lel ding. Mataw, by force a tawsawn gawp lo ding. In tua ciang kuang lui nuam ten zong suakta taka luisak lel ding, chengchau gawp se lo ding. Amau sandah tua pen in democracy i lunggulh taktak leh tua pen mipite i suahtakna pen usa pia tua pen i thupi ngaihsut ding kisam hi cinah Bu Naga i cinah genin tua pen a man mahmah khat hi. Tua tawh kizui inah Chin State, bang ci leng New Chinland Party cih khat om in cin, tua le USDP zong om khan cin, tua pan ZNP i cih tua teng thum gen diak nin Khumi Party cih khat zong om sak uh inah, tua bel mun tampi zong kithawi zo khol ken cin, a diakin hih New Chinland Congress Party le Zomi National Party cih pen theih pai a, a kimu kei ding dan dinmun khat ah suak i cianga bang le bang le Zomi hi ing, Zomi Tedim khayai sunga teng Zomi u le naute na ai zona tawlan i ah makai muanhuaite, makai picingte na hoihtak i ngaihsut dinga mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut ding maw. Me a pia nuam khat, ai kei le kuang lui nuam khat om le zong suakta taka luisak lel ding. Tua pen thupi mahmah ding. Kuang lui nuam lo ten zong la lui lo lel ding. Tua pen mipi suahtakna mah. Me pia nuam lo omte zong pia lo lel ding maw. Tua tungtawna mipi i deihna ong kilangkhia ding. Tuna mipi kuang lui nuam ai zon, me pia nuam ai zon om gige pen thau muk ngat khawng peuh mataw va chengchau kei na i kham bawl le tua pen lam khat pana Kawl galkap kumpite a dinga amau ukna a letsuak theih nadinga a chance a pia pia tawh kibang zawsop ding maw. Bang hang hiam cih leh a leitung maitangah ai zon ASEAN ia leitung mun tuamtuam pan makaite na ong gal et gige uh hi na. Ko election bawl mah ung ai hangin ah hi nai, thautawi pawlkhat ten mipi tua pen chengcheng lausakin tua ci uh hi cih khat tawh kimu khia leh pen a thautawi lam gal, Kawl galkap ahi lo mataw tawlan i osu lam tungah international a taihuai maw, naingan taka i muhna ah maimialna khat le suah zawsop thei kha ding ahih cianga hih pen i pilvang ding kilawm kisam mahmah ding maw. Tua ahih cianga mipi i suahtakna pen i respect ding mataw i zahtaksak ding. Tedim a kuang lui nuam om le luisak lel ding. A ngah le la hi, a ngah kei le la hi, tua pen takan dah maw. En a lui nuam lopi khat la nang lui o cia tangsawl thei tuan lo maw. Suahtakna i cih democracy mataw tua ei rights khat i pianpih suahtakna pen i Zogam ah zong mataw democracy deih a kisa kei hi cia tuate pawl pilvang taka i khinkhai ding le mipite lauthawngsak het lo a suahtakna i kipiak ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tua khat. Tua ciangin a ZNP bang khuasuak zenzen le zong supluatna om khol lo ding a ken kei bang a um zaw maw. Ahi zong a ZNP a kua teng kua teng cih te pawl pen a theihpih hi peuhmah kengin ZDF i cih in zong ahi election vai khawng tawh kisai i galsai theihpih om lo maw. En tua cih kua teng kua teng hi ding cih zong ei kuppih thei om peuhmah lo. Gam sung thu pen gam sung thu hi in ei gam pua omte na i deihsak le i veina khat tawh a kigal ciat petmah ciang bek hi na tawh. Tua ciang hi na mipi pen suahtakna a deih tek ahih manin ah hih mun san ah zong mipite i lotlat khon maw, tua pen i zahtaksak ding, tua pen hih a phoih a si tuamtuamte, thautawite ta leh thautawi lote ta leh tuate tungah mawhpuak om hi. Mipi lauthawngsak lo ding hi, lungdam suaktasak ding maw, tua pen thupi mahmah ding hi cih tua ciang hong gen nuam ing ei. A beisa a bang hi leh mate, tun i ei Zomi sungah bang, Zoland lam hi ta leh, ZRA lam hi ta leh, a tuamtuam hi land and crime policy tang hon a tuamtuam ki-om. Ina a diakdiak in, tua Zoland lam hi leh kei ngaihsut dan bang nidang a NLD support teng zong en i Zoland lamah om pha deuh leh kilawm maw. Ina Aung San Suu Kyi bang ina, Ciaphe Yui Kau Puai a lut lo ding kici pen amah hong lut veve ina a tawpna amah hong gualzo suak ci mai ni mate. Ina a hiang tu laitak dinmun, ei sungah i land and crime policy pawlkhat NLD lamte hi ta leh hih pen lo ah i Yui Kau Puai a lut vet lo ding, ZNP party pen deih vet lo ding cih dan a ngaihsun zong om kha thei mai ding mate. Tua ahih teh ei lah ZCD lah bei khin ta, ZNP hong pian pen a pian huai mah hiam, ahih kei leh ngak lai phot hiam, Pu Cin Sian Thang bang a tunga hi leh, i Ciaphe Yui Kau Puai a hong lut lo phot. Ina NLD hong lut masa mate, a hiang, ZCD pen lut masa hi lo. NLD hong lut, tua khit ciang ZCD zong lut ina gualzawhna kingah ci mai ni. Tua lai santak en ni ci leng ZNP, NLD lah om nawn lo. Tun mate NLD lah om nawn lo ina, tun ZNP ina party mat pongte hong ten ina hong ngah hen la hong lut leh. Hih ZNP te pen a mawhsak huai hiam, a hi ding mah a sem kha hiam cih khat mate nang i muhna ah ci mai ni. Hih pen luthuai nai lo hi, a i ci nuam hiam, ZNP luthuai nai kei ve oi ci hiam, ahih kei leh ZNP ina a hun lapin a sep ding khat mate a sem kha hi, Zomi party ina hun lapin a sep ding khat a sem kha hi na ci hiam cih hi ni ci ni ei maw. Oh. ZNP a om a, a om pen Zomi cih limlim pen tangtawng peka i pu i pa ei theihna pekpek a kipana ei le i kilawhna min Zomi hi na, a tua mah dungzui a biakna sung pana Sia Hau Go, na tawh siapipa ina ZBC cih tua 1953 khawng ci ni hong piankhiat. Tua a kipan Zomi cih pen a om toto hi. Tua khit ciang a naingan yi tawh kisai a 1988 a yi khen khawng ciang a kipan 1990 khawng a ZNC om ci ni maw, a Zomi National Congress ci ni. Tua khit ciang a tua mah tawh a party pen makaite na kiteelna lut ta leh lut ta kei leh party pen a om geigei maw, a na om geigei hi. Tua a na om geigei tungtawn a 2010 ciang U Thein Sein a sui ang kah ding ciang a NLD tawh ei kibel pawl i hih ciangin a, NLD na i 2010 Yui Kau Puai pen nuak bawl phot ding cih tua NLD i muanna le i belh khat ahihna tawh kizui a, ZNC in zong kuang lui lo, matpong ten lo ci mai ni maw. Ahi zong 2012 Ciaphiat Yui Kau Puai ciang a NLD hong lut ina 15 ciang zong lut pen mah ciang a ZNC zong matpong ten kihihsa ina tua pan a ZNC hong lem lo ina makaite na ZCD hong ci to ci ni maw. In a naingan yi party, a Zomi party cih pen wa 1990 hun kim lai peka a na om lo hi leh a tuate pawl pen a hun lapa kihih kha lo ding ci ni maw. Tua khat suak ina a tua NLD ina 15 kum ciang a hong lui ciang a ZCD zong in kihel pah ina ahi ciang khat kilawhcing to ci ni maw. Tua pen wa 90 kum peka ZNC a om hang e maw. Tua ina a tu tunga zong ZNP a om hanga pen i supna om vet lo ci ni maw. Tawmna, me kuang khong lui thei, lui zo lo ding, bangmah sem thei kei ta phial leng a ZNP cih matpong ten i bawl limlim zawh ciang pen zong a hoih lua hi ta. Bang hang hiam cih leh hun khat ciang a hih pen hong manpha mahmah ding cih pen tua ZNP tawh kisai a mapangte i thumuhna le thukhualna deihsakna maw. A pil pen i minam sungah a pil pen a siam pente zong hi khol lo kha thei. Ahi zongin ah itna deihsakna le Zomi nam it le veina tawh hong bawlkhiat uh hi ding hi cia kei bang lamen kai cia Pasian in pen hi i makai masate gengen mah ven ah hi Zomi cih pen biakna sangmangte in ah Pasian kiangah hong apsak ngiat i minam min hi a cihcih mah bang uh a hi Zomi party zong pen bangcia hamsa mahmah kawmkal ah hi ciang kitung toto in ah tuna ZNP Zomi National Party cih bang dong kitung to in ah Pasian in lampi pen hong hong toto ding le hi pen Zomite suahtak nading le Zomite mailam dinga Topa hong gelsakna khat hi ding hi. Tutung 2025 election ah i lawhcin zuahzuah le tua pen a lamdang taka Topa tungah lungdam ko ding hi in cin lawhcinna a kingah zawh kei zenzen le zong lungke het lo a hi party pen a dinpih mi Zomi tampi tak mah kiom tawntung ding ahih cianga hi pen manpha mahmah hi cih tua gen nuam hang. Tua cianah 15 kum, 2015 kum kitel khawngin NLD ah makai i muan mahmah Daw Aung San Suu Kyi bang ci ni maw, aman ZCD le ZNC le NLD cih pen mahameite hi na, ZNC, ZCD te i om omna pen NLD in me kuang lui lo ding hi. A tawh a kibang hi, mahamei hi ang cih bang khat tawh a pau a gen hi napi na, 2020 kitel taktak ciang bang a NLD pen huaiham gawp ci ding maw? Amah i mahamei party khempeuh zong khual nawn lo in a, mun kici tengah a NLD party ul tungsak gawp in a, kuang hong lui mang ci ni maw? A tua in a pen Tayenta sungah i kipumkhat nading pen tampi tak zong hong phiatsi veve suak hi maw? In tua hi na, a hi kawmkal ah zong minam party ei Kawl ahi lo Tayenta te na hoih taka khinkhai a i ngaihsut ding a, ei ama cihcih, mataw, Daw Aung San Suu Kyi cihcih a kizui a i makaite Pu Cin Sian Thang te pawl bangin zong kum tampi tak mah thuak ding teng a thuakpih dikdek hi napi, tuate pawl zong khual khol loin ZCD omna munah NLD khong hong ul tungsak, hong nelhsiah gawp cih banga om cianga, tutung bang 2020 ah Tedim bangah NLD lam ahi zong, ZCD lam ahi zong party election naingan yi vai tawh kinah vawh suak in a, ahi galkap kumpi in aana hong teng miau mawk cianga tua party nih kikal kidona, kitelkhialhna ci ding maw? Party naingan yi a kidemna khat pen thautawi a kidemna khat ciang dong a tungtawng kibang mawk e maw? Tuate pawl pen a taktakin a Tayenta te a dingin a thukhual mahmah a khuan a i hoih taka hong pia ding NLD party gawng sawm paite kisapna khat pen kei bang a huiphan nuam mahmah hing maw? Tua pen kisam hi. Tua khit ciangin ah 2021 ciangah galkap kumpi in ah ukna hong suh hiau ciangah ahi NLD lam saih teng in ah zong CRPH cih bang khawng hong hih to uh in ah, tua khit ciang NUG kumpi cih bang hih to in ah, a tua sungah zong pen a Tayenta teng pen hong nawlkhin pah veve uh maw? Kumpi bang a sem lian thei uh hileh a Tayenta te zong tua zahpi a kithawl lo ahi ve. Ahi hang hih Tawlan yi hong kipat taktak D-Day khawng ci ngia gawp in hong hih taktak ciangah a upmawh zah vua muibun zuahzuah lo ahi cia a Tayenta letnet kai teng pen hong nungsi yung kik san ci ni maw? Gentehna in ah NUG sungah sit usi choh bang ci ni maw? A Tayenta sit letnet kai teng bang nga ku nuam uh ahih leh bang dia Federal Army cih khat bang hang phuan masa lo uh hiam maw? En sit usi choh dingah U Yi Mon a kici khat, amah pen Mandalay a si tekkatua ciangta hawng hi na, naingan yi sisa sila, naingan yi tama si ciangta hawng khat ci ni maw? A galkap sungah sit pingya cih tawh kisai khawng zong a thei lolo ding khat pen sit usi choh pia pongin a taktakin ah Tayenta te hong usapi taktak NUG in maw? Thu khual a Federal Army cih khawng, Federal Pyidaungsu cih khawng a lungsim sung uah om taktak hileh hih D-Day hong tangko ma un mataw, hih Tayenta letnet kai teng KIA, KNU cihte, SNA cihte pawl maw, tua ciang hih TNLA cih te pawl, tua ciang hi MN, Kokangte maw, cih te pawl, tua ciang AA cih te pawl, Khamtung gam a ci leng, Zogam a ci leng, a CNF ahi hi a, ZRA cih te pawl ahi zong hong kaikhawm masa ding in a Federal Army cih khat phuan ding. Tua khit ciang a sit usi cho khat pen a leh ciah ahi phial zong, gentehna taiyanta sungah a hat penpen KIA bang ahi leh Bogyoke Gwan Maung maw, ahi kei leh AA sung pan ahi leh Bogyoke Than Myat Naing maw cih khat sit usi cho a Kawlgam bup NUG nuai ah hong om masa ding e. Tua bang khat a hong paipih masa hi leh tua pen taiyanta khempeuh, letnet kai khempeuh pen a meng khat nuai ah ma pak khawm lian ding e. Tua hi leh pen hih tawlanyi pen awng mian ding ahi ve. Tua ding pen ut lo uh hi cia kei bang a mu e maw. Amau a Kawl teng mah kithupi sak mai in a, ahi Federal Army cih khong pian ding deih lo. Ena U Yi Mon bang, sit usi cho khong hi lemdang uh in a, ahi hang a Kawl sung taktak ah tawlanyi pen deihzah a lemtang loh ciang a KIA ahi zong KNU cihte pawl, mataw AA cihte, ya Shan lam a MNDAA te, TNLA te cih bang hong a ku kik in a, Chin State bang hi leh CNF ahi zongin a hong kitul mawh to ci ni maw. Tua bang khat a hong hi panpan hi in a, ei a taiyanta teng pen a lu maih a gul man ding dan khat a hong koih uh in a, a Kawl mipi taktak i tawlan muh en a pen thanemsa e kei bang maw. In tua hi in a Kawlgam bup a taita tua i et ciang a million mipi pen million 55 bang a pha ding a kici hi. A tua sungah Kawl pen million 35 kim bang a pha ding hi. A tua sungah a Kawl sung pan a tawlanyi en a suh pen thanem mahmah, a Kawl khuapi teng bang a sangte kihong kei, khuano khuata tengin kibel ngeingai cih bang hi ciang a, a hih taiyanta hih ne sawn ne phia teng pen a tawpna ah bang cia a tawlanyi a ding a luta dai ci phial ding hiam maw. Bang cia a gul man ding, a lu maih ding dan khat a hong kitong ciah ziau tawh kibang maw. Tua hi, tua bek tham lo a, a hih a taiyanta teng a kipan a Kawl sungah tawlanyi tama teng in a, ei mun ciat ah ni a cheh ngeingai in a, mataw ei tappual ciat ah bu sem nuam in a kihangsak ngeingai ci ni maw. Tua hi in galkap letnet kai i cih limlim pen a thet a meng khat maw, a comment khat ah i om khop kei leh tua pen a lauhuai mahmah e. Tu-in a Kawlgam tawlanyi pen a thet a meng khat maw, comment khat ah om lo lua kisa, ei phual tek ah i ngeingai in, osu a chin chin maw, khat le khat kilem lo ngeingai in om maw kei ciang a, tua bang tawlanyi pen awng mian hak mahmah ding maw. In a hamsapi ahi thei lo phial ci ni. Tua hi in i gen nop ah hih NUG a sui a i cih pen a huiphan zong hi mai ni in a, a cil a kipatin amau pen i Federal Union a i ci ding maw, ahih kei leh Federal Army ci ding maw cih khong a lung a pian taktak ding za a za a lungsim vuah deih khol lo in a NLD sung teng mah party khat sungah kipum hen mang ding in a, a tua mah amau Kawlgam bup pen uk mang ding cih lungsim khat tawh kipankhia uh cih pen hong a zak nop lo hang a mantia pen tua hi ve maw. Tua hi in a cil a kipatin Kawlgam sung taiyanta minam tuamtuamte i liangko kikimna suahtakna Kawlgam mipi kipum khat a pi thawng suh mataw, federal naingan ci ni maw. Tua khat hoih taka federal democracy gam hoih taka a phut nuam, tua lungsim taktak, tua puak taktak hih NUG makai sungah a om hi leh Federal Army cih khat hong om dingin, tua tungtawn a kithukimna tawh comment khat ah galkap khawm in a hih SAC pen a do khawm lian hi leh tua pen awng mian ding e. Tua bang hih theih loh ciang a tu ciang dinmun kitung in a bang le bang le Kawlgam a mipite zong a democracy tawh Topa in a kituaksa nai lo mai hiam thei lo. In a, ahi tu-in a kum 5 bang hi kei ta SAC mah ci ni maw, hi Kawl galkapte mah hong hat zaw dinmun a om, tu-in a election bang bawl zo lian ding dinmun a om in a, tua hi ciang a hih hamsatna tampi tak sungah i tuahkhak, i muhkhak thu tampite khin kha in, ut leng ut ta kei leng, mataw, ut leng ut ta kei leng, hih ရွေးကောက်ပွဲ i cih pen Kawlgam a ding a, a su thei ka a kaung ci ni maw, a sia mahmah sung pana tawmcik bang mipi a dinga a ciang zaw deuh khat hong suak veve ding maw. Tua khat ahih cianga ahi sunga a kihelte pen amau i songphiat ciat le amau i lotlat kuan hisak lel ina a kihel nuamte kihel, a vote nuamten vote, a vote nuam loten vote lo mataw. Tua hi lel ding ciang khat ina a kuakua in mataw. Tua lai i osu lam hi ta leh, i Kawl galkap lam hi ta leh, me pia nuam lopi khawng na vote kei le cih banga hih gawp cihte pawl zong hih Kawl galkap lamte na hong hih loh ding. Tua khit ciang me pia nuam pipi pia thei lo ding cih khat zong ahi a, tua lai i osu lam pan a hih loh ding. Tua pen mipi i cih pen mipi hi ina amau mui a pa lotlat khuan a khuan a yi a nei ahih cianga tua pen mipi suahtakna i na u na phet maw ina hong zahtaksak uh a mipi i sandah maw, mipi i deihna hong zuihsak ding uh tua pen hih panin ah gen nuam hi hang maw. Tua pen Pasian in zong mihingte pen i suah a kipan suahtakna mate, freedom of choice, teel theihna hong piak hi ina tua pen i mipi suahtakna pen kinawngkaisak kei leng tua pen naingan yi le democracy i lunggulhna taktak i a zungpi hi ding hi mate. Tua mipi suahtakna khawng chengcheu a i khak tam tuak le pen tua pen dictatorship nam khat hi mawk hi cih tua lim gen nuam hang. Tua teng khawng ci ni ei, lungdam ei. I tua khat pen nong dawn khak nai lo khat mate. Nunga Sen kumpipa ina i mi nong ngai mahmah sam ina amah tawh kibel pawl thei teng mate. Siyi piak hana na tawh deih taka hong bawl het hun mate. Tua hi India te hi ta le Russia, North Korea te khawng sam ngeingai ina tua i mi nong ngai na leng hong sam thei zezen ei te. Hi teng a kimuh khopna hang ina nang i ngaihsut dan mate, tampi tawh i ngaihsut dan a tuam tek hi in ci ina, hi election, hite kimuh khopna pen election tunga a gualzawh nading tunga a kinga zo diam cih khat maw? Idea a cute ya muh si nai mala election tunga mate kilim muh pha mahmah oi te hi teng ina, hi teng in bang sem khawm tam, Kawlgam election result hong kipiang le sak zo ding uh hiam cih khat mate. Nang i tong tat chat tuang duang kha nai kei ce. In hi Sen, Xi Jinping i ahi siyi piahpuai a khan na ci mai ni maw. Phetsit a suya pana a suahtak uh kum 80 kum cin a theng a mat a bawl hi ina. Tua lian tawh bel dai ya ina Kawlgam election kitam sai lua in um keng maw. In tua sa ina leitung bup ah Sente pen ko zong ahi ciang khat tung ta ung ci a lak nuam tua khat in mu zaw ing maw. In tua ciang a lamdang khat ah bel Russia khawng, Kawlgam cih khawng, North Korea cih khawng a va pai kei pen bel lamdang khol thei in. A yang India kumpi a va kihel, mataw Modi a va kihel zual pen bel tu tungah pen tawm khat, India cih pen democracy gam lian penpen hi ung a ci phial gam khat hi in. Tua khat in ah hi communist gam ah bang ci a va kihel a Sen kumpi, Russia kumpite tawh a va tutkhop hiau pen America gam cih bang hi democracy gam lian pawlkhat a dingin tua pen a lungdam huai khol lo thu khat hi kha ding hi cih khat ciang muhsak ing maw. In a hang ahite i a hang khempeuh pen a tawpna hi America kumpi i tariff maw, hi a khonsi cian muh tawh kisai i a gau, a nung gau teng tawh India ahi zongin ah Russia te, Sente na tawh en cih bang gam lian hon khat a va kimukha dan uh ahi tam maw. In tua sungah a Kawlgam bel a Sen tawh a kizop bel tangtawng pek hi na, a kizomzom a ci ni maw. SAC makai Min Aung Hlaing zong va pai kei in ah gam kumpi ulian teng tawh va kimu va kiho thei kei ahih ciangin bel ama a ding pen a mai lam khat a kihong zaw deuh ding khat in khansa pong lo diam an maw. A yang lep bangzah ciang taktak hong thih yauh tuam diam cih thei khang in. In Kawlgam election vai pen ahi a Kawl i Min Aung Hlaing i cih mawk pen a Sen India cih bek hi zo in ah US kumpi President Trump mahmah tawh zong kiho lai kikhak kithuza a na a sem thei dinmun khat suak ta ahih ciangin ama a ding pen lampi tampi tak a om. Tua ciang bang le bang le i deih le i deih loh thu khat hi. a sep nop pen, a sem zo le a sem ngam pen Kawlgam ah amah hong suak ta dih phot ahih ciang maw. Tua hi in ah Sen ahi zong India ahi zong ASEAN cih teng a diakin tua teng in ah panpih kei, thukimpih kei mawk hen la hi leh, ahi election i cih zong ut leng ut ta kei leng hong hi toto mai dingin hong lawhcing mai zen ding dan khat suak ve maw. Tua khat hi in cin, hih tutung Sen gam ah makai hon khat kimuhna lian le Kawlgam election pen daih zia in maw, kipattel luatna bel om kei tam maw cih khat ka lungsim ah om maw.